Tootevaliku siin on nagu siis üldiselt kirjas, et see ei soovi kui vahe. Aga kui nüüd ikka jääb kinni, siis tema ei ole see ka, et ta on või siis lõpatööstuse eesmärgid. Mõlemad on üks, et valdkonna, kus raha väga ei vaata, tuleb väga hea, aga väga kallid robotid. Ja kui veel uurimise asutusega oleks see Poolas Põnskui nagu on juttu, kus miljoni eurone robot kadus Antarktika jää on ära ja kus ta on, ei saa mingi jääks kuulida. Akvaarium on nii väike, mis on midagi asjalikku saa teha. Lihtsalt demonstreerib seda, kuidas sellise konstruktsiooniga on võimalik igas suunas igat pidi liikuda.
võib nagu paigalt igas suunas minema minna, kas või külm suunas võib koha peal pöörelda. Siis see keerama, kas keerama, lihtsalt vajuta, nagu nupule vajuta peale. Peale kui oota, võin kasti peale. Nii, ilme siis saime peavatriku ka siia. Tee kohtunik on meil ime inimene, ta on tegelikult jalgpalli, kui ka loomajärgimise, kui ka kumode ja kohtuniki. Järgmine aasta loodetud. Ja mitte ainult selles suhtes, et ta on ka homse jõritsul jätkuvatel peavarmiseks. Homme on meil lisaks tänastele võistlustele veel mitu. Keegi, mis ta reaala ajas väga jälgida ei suuda. Või siis kui vaadab ainult ühte väravat ja saad tugeda pallid kokku, siis vast suudab. Väravasse toimetada.